מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ א עמוד ב'. לאמיר אנהייבן דף מ א עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, היבמה לא תחלוץ ולא תתייבם עד שיש לה שלושה חדשים. א פרוי איר מאן איז איר געשטארבן, אן א קינד איז ער געשטארבן, דארף מען יעצט גיין מאכן יבום מיט זי, נישט יבום מיט זיין חליצה, עפעס מוז איך גיין מאכן מיט זי. און די שאלה איז, לאמיר זאגן ראובן איז געשטארבן, גלייך וויל יעצט קומען שמעון מאכן יבום, צו גלייך וויל שמעון גיין מאכן חליצה, מוז דא זיין א שטיקל gap אינצווישן, אדער זאג איך ניין, פיין דו ביסט גרייט יעצט א וואך נאכן שבעה, דו ביסט גרייט צו גיין מאכן יבום, מאך עס יעצט, אה וואס מאכן חליצה, מאך עס יעצט גלייך. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, זאלסט וויסן מען דארף ווארטן דריי חדשים אינצווישן, פאר דו גייסט מאכן יבום, פאר דו זאלסט מאכן חליצה, זאלסט וויסן ערשט ווארט דריי חדשים, און שפעטער וועסטו מאכן וואס דו ווילסט נאר מאכן. יעצט ווי מ'וועט באלד זען אין די משנה, און דאס האבן מיר שוין עטליכע מאל גערעדט, מיר ווייסן א פרוי לאמיר זאגן זי האט זיך גע'גט פון איר מאן, יעצט וויל זי אריבערגיין צו א נייע מאן, מוז זי ווארטן דריי חדשים, און דארטן ווי מ'וועט שפעטער מסביר זיין, דאס איז דאך די גאנצע זאך, איך דארף וויסן אז זי איז טראגעדיג, וועמענס קינד האב איך דא? דארף מבחין זיין, איז דאס די זרע פונעם ערשטן מאן, אדער ניין דאס די זרע פונעם צווייטן מאן? אבער דא איז ער דאך געשטארבן אן א קינדער. איז אויב אזוי וואס די גאנצע ווארטן פון דריי חדשים פאר איך מאך יבום, פאר איך מאך חליצה, וואס הייסט מיר צו ווארטן? איז יבום קען איך דיר זייער פשוט מסביר זיין. ווען ס'קומט צו יבום זאג איך דיר ווארט דריי חדשים, ווייל איך דארף מאכן זיכער טאקע די פרוי איז נישט טראגעדיג. שטעל דיר פאר די פרוי שטעלט זיך אויס אז זי איז טראגעדיג, איך האב געמאכט יבום, און א וואך שפעטער שטעלט זיך אויס די פרוי איז טראגעדיג, מיינט עס דאך איין מינוט, דער פריערדיגער ברודער איז געשטארבן מיט קינדער, ווען יעצט קומט דער צווייטער ברודער האט געוואוינט מיט די פרוי, ער האט געמאכט יבום מיט זי, האט ער גענומען א אשת אח, עס איז דאורייתא. און פאר דעם ווען עס קומט צו יבום קען איך דיר קלאר מסביר זיין און פשוט מסביר זיין, די סיבה איז ווייל איך וויל מאכן זיכער די פרוי איז נישט טראגעדיג. די מינוט וואס איך ווייס טאקע איז זי נישט טראגעדיג, פיין וועל איך גיין מאכן יבום. איז זי יא טראגעדיג, וועל איך גארנישט מאכן. פאר דעם קען איך דערהערן, okay ווארט דריי חדשים. נאר ווען ס'קומט צו חליצה, לכאורה דארטן דארף עס האבן א הסבר. די גאנצע חליצה מיינט דאך נישט אז איך טוה עפעס מיט זי, פארקערט, איך פארשיק זי פשוט, מאך די גאנצע צערעמאניע מיט די שיך, מיט די זאגן, מיט די שפייען, פיין. אבער וואס גייט מיט ווייס האב איך עס געמאכט אביסל פריער, פארוואס דארף איך ווארטן דריי חדשים? און דאס וועלן מיר איבערלאזן פאר די גמרא, וועט די גמרא עס קלאר מסביר זיין. און פאר דעם זאגט די משנה יעצט, זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק צו דו ווילסט גיין מאכן יבום, נישט קיין חילוק צו דו ווילסט גיין מאכן חליצה, ערשט ווארט דריי חדשים, און שפעטער וועסטו ווייטער גיין מיט וואס דו ווילסט נאר טון. זאגט די משנה ווייטער, וכן כל שאר הנשים, אזוי אויך יעדע אנדערע פרוי, לא יתארסו ולא ינשאו, זאלן נישט גיין מאכן קיין אירוסין, זאלן נישט גיין חתונה האבן, עד שיהיה להן שלושה חדשים, ביז זיי ווארטן נישט קיין דריי חדשים. איז לאמיר נאכאמאל קלאר מאכן. אירוסין, ווען די גמרא רעדט פון אירוסין, מיינט עס נישט ווי היינט, מען שרייבט א תנאים, מען איז זיך מחייב כאילו יא מען גייט חתונה האבן. די אירוסין מיינט צו זאגן, ער איז איר מקדש, זי איז יעצט זיין פרוי, קען ער זי שוין בועל זיין? ניין, ס'פעלט נאך חופה. ווי מיר ווייסן אסאך אנדערע דינים, לגבי ירושה, לגבי עסן תרומה, מפר זיין נדרים, עטליכע דינים וואס געשעהן נאכנישט יעצט. אבער זי איז שוין דיין אשת איש, אויף אזוי ווייט ווען א צווייטער וויל גיין וואוינען מיט זי, זאלסטו וויסן דו חייב מיתה אויף דעם. און פאר דעם, קומט אויס, נאכדעם וואס כ'האב יעצט געמאכט א אירוסין, יעצט למעשה דא איז עפעס געשען, לאמיר זאגן דער מאן איז געשטארבן, לאמיר זאגן דער מאן זאגט ניין כ'וויל נישט ווייטער גיין און ער געבט זי א גט, אדער אויך לאמיר זאגן זי האט שוין חתונה געהאט, זיי האבן געהעריג חתונה געהאט, און יעצט דער מאן איז געשטארבן, צו דער מאן געבט זי א גט, אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסט וויסן אין יעדן פאל, נישט קיין חילוק וואס די מעשה איז געווען, ווען זי קומט פון איין מאן און זי וויל אריבערגיין צו א צווייטע מאן, מוז זי גיין ווארטן דריי חדשים. און די משנה שמועסט עס אויס, די משנה זאגט ווער מיין איך מיט יעדע פרוי, אחד בתולות, סיי ווען זי איז א בתולה, פשט איז אז עס איז נאר געווען אירוסין דא, און יעצט די מאן איז געשטארבן, די מאן האט זיך גע'גט פון זי, אדער ואחד בעולות, אדער לאמיר זאגן ניין, זי איז שוין געווען א אשת איש, עס איז שוין געווען חתונה, שוין געווען חופה, אלעס שוין דערנאך געווען, זיי האבן שוין געוואוינט יארן לאנג צוזאמען, און פאר דעם ווי אזוי זענען זיי פטור געווארן פון די ערשטע מענער, אדער ווייל עס איז געווען אחד גרושות, אדער ואחד אלמנות. אין די אלע פעלער זאלסטו וויסן, ווען דו גייסט יעצט אריבער צו א נייע מאן, עסטו מוזן ווארטן דריי חדשים. אין די משנה לייגט מען נאכאמאל צו, אחד נשואות ואחד ארוסות. אין די אמת דארף מען דא פארשטיין, וואס מיינט די ווערטער יעצט? מיר ווייסן דאך אז מ'רעדט שוין פון א בתולה, רעד איך דאך פון אירוסין. אז איך רעד פון בעולות, רעד איך שוין פון נשואות. דאס וועט מען ווארטן די גמרא וועט די גמרא עס שפעטער קלאר מסביר זיין. קומט רבי יהודה, און רבי יהודה זאגט איך בין זיך חולק. די תנא קמא זאגסט מיר, נישט קיין חילוק אין וועלכע stage דו ביסט געווען, סיי פון אירוסין, סיי פון חתונה האבן, מען מוז ווארטן דריי חדשים, און נאך דריי חדשים, יעצט קענסטו ווייטער גיין. אה, וועסט חתונה האבן? פיין, גיי מאכן אירוסין, שפעטער וועסטו מאכן די חתונה. אבער דריי חדשים מוזן זיין אינגאנצן clean. און די סיבה פארוואס תנא קמא האלט אזוי איז אויך זייער פשוט. פארוואס? ווייל א פרוי וואס האט חתונה געהאט און זי גייט אריבער פון איין מאן אריבער צום צווייטן, לאמיר זאגן זי האט זיך גע'גט פון איר ערשטע מאן, יעצט למעשה נאך צוויי חדשים גייט זי, זי האט חתונה מיט א נייע מאן, ווען זיבן חדשים שפעטער ווערט יעצט געבוירן א קינד, האב איך יעצט א ספק וועמענס קינד האב איך דא? איז דאס די קינד פונעם ערשטן מאן, ווייל יעצט דאך אריבערגעגאנגען ניין חדשים זייט די ערשטע מאן האט זיך גע'גט, so קען זיין די קינד איז נאך פונעם ערשטן מאן. אדער זאג איך דיר ניין, די קינד איז יעצט געבוירן נאך זיבן חדשים פונעם צווייטן מאן, און איך ווייס אויף איינמאל נישט וועמענס קינד האב איך דא, פונעם ערשטן מאן פונעם צווייטן מאן. און פאר דעם קען איך זייער גוט פארשטיין, א פרוי וואס האט חתונה געהאט, און איר מאן האט זי גע'גט, צו איר מאן איז געשטארבן, גיי מיר ווארטן דריי חדשים פארדעם, מאך נאר זיכער, יא טראגענדיג נישט טראגענדיג, איך דארף וויסן וואו שטיי איך אויפן וועלט, און שפעטער קענסטו ווייטער גיין. שפעטער קענסטו ווייטער גיין מיט אירוסין, שפעטער וועסטו חתונה האבן, אבער ערשט ווארט מיר דריי חדשים. דאס איז אלעס זייער פאסענדיג ווען איך האב א פרוי וואס האט חתונה געהאט. וואס איז אבער א פרוי וואס האט נאר געהאט אירוסין, וואס זיי זענען נאכנישט געווען צוזאמען, האב איך נישט קיין חשד איין מינוט אפשר איז זי טראגעדיג און איך דארף פארשטיין וועמענס קינד האב איך דא. ס'איז א אמת. נאר וואס איך האב גוזר געווען, איך מאך א גזירה אטו די נישואין וואס דארט מוז איך ווארטן, איז אפילו ס'איז נאר געווען אירוסין, זאגט מיר תנא קמא, גיי ווארטן גאנצע דריי חדשים פאר דו קענסט עפעס מאכן, נישט קיין חילוק וואס דו פלאנסט צו מאכן, צו ס'איז אירוסין נישואין, ווארט דריי חדשים און שפעטער וועסטו מאכן וואס דו ווילסט נאר מאכן. און אויף דעם קומט רבי יהודה און רבי יהודה איז זיך חולק, און רבי יהודה זאגט, רבי יהודה אומר, הנשואות יתארסו. איך פארשטיי נישט אינגאנצן תנא קמא, איך פארשטיי די סיבה, איך פארשטיי די logic, און איך פארשטיי דו ביסט גוזר די אירוסין אטו די נישואין, איך קען עס דערהערן, אבער פארוואס בלאקסטו אים פון גארנישט טון? און פאר דעם טענה'ט ער, הנשואות יתארסו, ווען א פרוי זי האט חתונה געהאט פון פארדעם, און למעשה זי האט פארלוירן איר מאן, צו איר מאן איז געשטארבן, צו לאמיר זאגן זי האט זיך גע'גט, פארוואס יעצט כדי ביז זי קען מאכן אירוסין, פארוואס הייסט עס זי ווארטן דריי חדשים? זאל זי יעצט גיין מאכן אירוסין? אירוסין איז גארנישט, זי איז זיך נאר מקדש צו דעם מאן, און וואס דארף זי ווארטן די דריי חדשים? יא איך קען דערהערן נישואין, דאס דארפסטו ווארטן, ווייל איך האב שפעטער א שאלה וועמענס קינד, די מינוט איך האב דא נישואין האב איך א ביאה, ווייס איך ווייטער נישט וועמענס קינד דאס איז. און פאר דעם טענה'ט רבי יהודה, מוזן ווארטן און גארנישט טון, דאס פעלט נישט אויס. א פרוי וואס איז געווען א נשואה פון פארדעם, ווילסט מאכן אירוסין אין די דריי חדשים, דאס קענסטו געזונטהייט מאכן, נישט נישואין, אבער אירוסין געזונטהייט דאס קענסטו אויך מאכן. וארוסות, און אזוי אויך א פרוי וואס איז געווען א ארוסה, וואס זי ווייסט דאך קלאר זי איז נישט טראגעדיג, איז איך דארף נישט גוזר זיין אטו די נשואה, און פאר דעם ינשאו זאל זי חתונה האבן, איך ווייס קלאר זי איז נישט טראגעדיג, ווייל פארדעם איז דאך נאר געווען אירוסין, בשעת אירוסין קען זי דאך נישט זיין צוזאמען, האב איך נישט קיין שאלה צו זי איז מעוברת צו נישט, און פאר דעם געזונטהייט, אין די דריי חדשים וועסטו חתונה האבן, איך לאז דיך חתונה האבן. ער זאגט אבער איין exception, חוץ מן הארוסות שביהודה. די ארוסות שביהודה, זיי זענען אביסל מער צוזאמען בשעת'ן ארוסה. דאס הייסט, בשעת עס איז נאר געווען דא אירוסין, פלעגן זיי זיך מישן צוזאמען, פלעג שמועסן צוזאמען, פארברענגען צוזאמען. און זיי האבן דאס געטון, כדי ווען עס קומט צו די נאכט, די ערשטע חתונה נאכט, זאל מען שוין זיין אביסל היימיש צוזאמען, שוין האבן א שטיקל שפראך צוזאמען. און פאר דעם דארטן האב איך מורא געהאט, אז אפשר, וויבאלד מ'איז דא געווען אין קאנטאקט צוזאמען, איז אפשר שוין געשען דא א ביאה צוזאמען. און פאר דעם בין איך נישט הונדערט פראצענט זיכער אז זי איז טאקע נישט טראגעדיג. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, חוץ מן הארוסות שביהודה, דארט בין איך טאקע מסכים זיי זאלן גארנישט טון, מפני שליבו גס בה, און פאר דעם ווייס איך נישט ווי איך שטיי דארטן, איז קען איך נישט זאגן אה ביסט נאר געווען ארוסה דו מעגסט שוין גיין חתונה האבן אין די דריי חדשים. אויף דעם זאגט ער ניין ניין, גיי מיר נישט חתונה האבן, דו ווארט דיינע דריי חדשים, ווייל קען דאך זיין אז דו ביסט טראגעדיג און פאר דעם איך וויל נישט האבן קיין פראבלעמען דא. ברענגט מיר יעצט נאך א דעה, רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, כל הנשים יתארסו, חוץ מן האלמנה. דאס הייסט, ער קריגט זיך באמת נישט מיט די דין פון רבי יהודה. ער זאגט איך בין מסכים רבי יהודה אלעס וואס דו האסט מיר געזאגט, חי וקיים איך בין מסכים אלעס איז פיין און וואויל. איין פראבלעם האב איך יא. די פרוי וואס האט חתונה געהאט, און דו זאגסט מיר יעצט זי קען ווייטער גיין מיט אירוסין אפילו אין די דריי חדשים, דא האב איך א שטיקל א פראבלעם. ביי גרושה בין איך מסכים, אויב די ערשטע מאל האט זי גע'גט און זי וויל יעצט גיין מאכן אירוסין אין די דריי חדשים, געזונטהייט מעגסטו דאס טון. כ'האב א פראבלעם אבער די פרוי וואס זי האט פארלוירן איר מאן, וואס יעצט שטייט זי אין א מצב פון אבילות, און זי וויל יעצט גיין ווייטער אירוסין מאכן מיט א נייע מאן, זאלסט וויסן דאס טאר איך נישט טון. און פאר דעם זאגט ער חוץ מן האלמנה מפני האבל. דארטן האב איך א פראבלעם, די ערשטע דרייסיג טעג שטייסטו דאך אין א מצב פון אבילות, און א אבל וויל חתונה האבן, קענסטו נישט חתונה האבן. און פאר דעם זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, הגם דא האט רבי יהודה נאר מתיר געווען אז זי קען מאכן פון א בשעת אבילות, קען זי גיין באמת מאכן אירוסין, וואס אירוסין באמת נישט קיין פראבלעם אין אבילות. זאגט רבי יוסי איך האב גוזר געווען אז אז זאלסטו וויסן, בשעת אבילות, באמת די איסור איז נאר פאר נישואין, אבער אונז האבן גוזר געווען זאלסטו וויסן, אירוסין בשעת אבילות קענסטו נישט מאכן, און פאר דעם זאלסטו וויסן די ערשטע דרייסיג טעג נאכדעם וואס דו האסט פארלוירן דיין מאן, ביסט יעצט געווארן א פרישע אלמנה, גייען מיר גארנישט מאכן, שפעטער קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. דאס הייסט, ווארטן דריי חדשים ווי תנא קמא האט געזאגט, זאגט רבי יוסי דאס פעלט נישט אויס, היות ביסט דאך געווען א נשואה פארדעם און יעצט סך הכל וואס דו ווילסט נאר מאכן איז אירוסין, איז צו א שאלה וועלכע קינד וועם עס איז, דאס העסטו נישט האבן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, מען קען ווייטער גיין, אבער דאך די ערשטע דרייסיג טעג, יעצט מוזטו ווארטן. היות נישואין איז אסור בשעת אבילות, בין איך גוזר אז איך האב אויך געזאגט זאלסטו וויסן אירוסין קען איך אויך נישט מאכן בשעת אבילות, און פאר דעם וועסטו מוזן ווארטן דרייסיג טעג, גיין פון די מצב פון אבילות, ענדיג אבילות און שפעטער קענסטו גיין צו אירוסין. נישואין, דאס וועסטו מאכן נאכדעם וואס די דריי חדשים האט זיך געענדיגט, דעמאלטס וועסטו גיין געהעריג חתונה האבן. זאגט די הייליגע גמרא, בשלמא לא תתייבם, איך קען דערהערן פארוואס די ברודער קען יעצט נישט גיין מאכן יבום, שמא יהא הולד בן קיימא, וקא פגע באיסור אשת אח דאורייתא. דאס קען איך דערהערן, איך זאג פאר דעם שמעון לעבן, דיין ברודער ראובן איז יעצט געשטארבן, אז דו גייסט יעצט שפרינגען, א וואך שפעטער, איך וויל מקיים זיין מצוות יבום, קען דאך געשען דא אז באמת די פרוי איז טראגעדיג, קיינער ווייסט נישט דערפון, דו העסט מאכן יבום, העסטו וואוינען מיט דער פרוי צוזאמען, און אויף איינמאל שטעלט זיך אויס, איינמאל איז דער ברודער געשטארבן מיט קינדער, זי גייט האבן א קינד, און אויף איינמאל האסטו דא עובר געווען אויף א איסור, א איסור דאורייתא, אשת אח. און פאר דעם זאג איך אים, קוק אהער, דו ווארט מיט דריי חדשים, דו מאך זיכער זי איז נישט טראגעדיג, און מיט דעם וואס דו ווייסט קלאר זי איז נישט טראגעדיג, פיין יעצט וועסטו מאכן יבום, און אז ס'וועט זיך אויסשטעלן זי איז יא טראגעדיג, פיין קען זי חתונה האבן מיט וועם זי וויל, אבער דו אוודאי וועסט נישט קענען מאכן קיין יבום. סאו איך קען דערהערן, איך זאג אים, ווארט דריי חדשים, איך וויל נישט זאלסט עובר זיין אויף איסור דאורייתא, און פאר דעם דערהער איך, okay, איך זאג אים ווארט. נאר די גמרא פרעגט, אלא לא תחלוץ, אמאי? ביי חליצה, וואס וואס געשעט שוין? פיין האב איך יעצט געמאכט חליצה. וואס? מ'האט גענומען דעם שיך, מ'האט געשפיגן, מ'האט געשריבן, מ'האט געמאכט. וועם שטערט דאס? ווייסטו וואס? א וואך שפעטער נאכדעם וואס ראובן איז געשטארבן, האט מען דאס געמאכט. וואס איז די פראבלעם? ממה נפשך? אויב לאמיר זאגן זי איז געשטארבן, אדער די ברודער איז טאקע געשטארבן אן א קינדער, דאס הייסט זי איז טאקע נישט געווען טראגעדיג, פיין, האט דאך אויסגעפעלט אז מען זאל מאכן חליצה, האט מען געמאכט חליצה, קען זי יעצט חתונה האבן מיט וועם זי וויל. און אויב לאמיר זאגן אז זי איז יא טראגעדיג און זי גייט האבן א קינד און די קינד איז א געזונט קינד, און די גאנצע חליצה האט נישט אויסגעפעלט, fair enough, אבער ווייטער, כ'האב נישט געמאכט עפעס א תקלה, מ'איז נישט עובר אויף איסור דאורייתא, פיין האט מען געמאכט די גאנצע פראסעס פון חליצה, וועמען שטערט דאס? סאו די גמרא האט פארשטאנען אז די פאקט וואס למעשה דו לאזט מיר דאס נישט מאכן איז, אה, ווייל דו האסט געהאט נאך א היכי תמצא וואס דארטן האסטו א פראבלעם. וואס איז ווען איך זאל יעצט מאכן חליצה? למעשה שטעלט זיך אויס אז זי איז טראגעדיג, אבער אנשטאטס די קינד זאל טאקע ווערן געבוירן, עט די קינד שטארבן, די קינד וועט זיין א נפל, און אויף איינמאל קומט אויס, די פרוי טאקע דארף האבן חליצה, נאר איך האב דא געמאכט חליצה בשעת זי איז געווען טראגעדיג. און פארדעם זאגט די משנה דאס וויל איך נישט האבן. און פאר דעם זאג איך דיר, דו ווארט מיט דריי חדשים, ווייל זאלסט וויסן אויב דו מאכסט עס בשעת זי איז טראגעדיג און שפעטער טאקע פעלט עס אויס, עט די חליצה גארנישט העלפן. אה, אז די חליצה גארנישט העלפן, עסט עס מוזן נאכאמאל איבערמאכן. פאר דעם זאג איך דיר, גיי מיר ווארטן דריי חדשים, ווייס קלאר ווי דו שטייסט אויפן וועלט, דארף זי עס יא האבן דארף זי עס נישט האבן, און לפי דעם וועסטו מאכן וואס דו דארפסט מאכן. אזוי האט די גמרא דאס יעצט פארשטאנען. נאר אויף דעם זאגט די גמרא אויב אזוי, לימא תיהוי תיובתא דרבי יוחנן, אויב אזוי קומט דאך אויס דאס איז א שטיקל א פראבלעם מיט רבי יוחנן. פארוואס? אונז שוין געלערנט אויף דף ל"ה האבן מיר גערעדט פון דעם, דאמר רבי יוחנן האט געזאגט, חליצה מעוברת שמה חליצה. רבי יוחנן האט געטענה'ט, ווען איך זאל מאכן חליצה מיט א פרוי וואס זי איז טראגעדיג, און למעשה שפעטער האט זי פארלוירן דאס קינד, זאגט רבי יוחנן, אה, מ'האט דאך שוין געמאכט אמאל מיט זי חליצה, נוץ יענע חליצה. און אויב אזוי וויל די גמרא טענה'ן, די פאקט וואס די משנה זאגט מיר דא, גייען מיר נישט מאכן חליצה, ווארט דריי חדשים, פארוואס ווייל די איינציגסטע פראבלעם וואס איך האב דא איז, ווייל דו מאכסט א חליצה בשעת זי איז מעוברת, און פארדעם זעה איך דאך לכאו' פון די משנה אז ס'טויגט נישט. אויב אזוי לכאו' דאס ממש תיובתא דרבי יוחנן, דאס פרעגט אויף רבי יוחנן, און לכאורה אונזערע משנה קלאפט נישט ווי רבי יוחנן. נאר די גמרא טענה'ט, ולאו מיותבינן עליה לרבי יוחנן חדא זימנא, שכוח, האסט מיר געטראפן א פראבלעם אויף רבי יוחנן, די משנה קלאפט נישט מיט רבי יוחנן. מורא'דיג! די אמת איז, דף ל"ו האבן מיר שוין געהאט געברענגט א ברייתא, וואס די ברייתא האט נישט געקלאפט מיט רבי יוחנן. די ברייתא האט קלאר געזאגט ווי ריש לקיש, זאלסטו וויסן די חליצה וואס איך מאך בשעת זי איז מעוברת, העלפט נישט. עס קומט אויס, כ'האב שוין א ברייתא וואס פרעגט אפ רבי יוחנן. יעצט האסטו מיר געטראפן א משנה, שטימט נישט מיט רבי יוחנן. שכוח, וואס די גרויסע חידוש? ברענגסט מיר נאך א זאך? איך דארף דאס נישט האבן. נאר די גמרא זאגט, ניין, לימא מהא נמי תהוי תיובתא, דו ווייסט פארוואס איך ברענג דיר דאס? ווייל לאמיר זאגן דו וועסט טרעפן עפעס א תירוץ אויף די ברייתא אין דף ל"ו, וויל איך דיר זאגן זאלסט וויסן דא נאך א פראבלעם מיט רבי יוחנן, די משנה קלאפט אויך נישט מיט רבי יוחנן, און פאר דעם זאג איך דיר גיי נישט איגנארירן די משנה, די משנה קלאפט נישט ווי רבי יוחנן, יא ס'איז דא א ברייתא וואס קלאפט נישט, און יעצט איז דא א משנה וואס קלאפט נישט ווי רבי יוחנן, און פאר דעם טענה'ט די גמרא לכאורה לימא תהוי תיובתא דרבי יוחנן. און אויף דעם זאגט די גמרא לא, זאלסטו וויסן באמת דאס פרעגט נישט אפ רבי יוחנן, אונזערע משנה קען איך דיר מסביר זיין מיט רבי יוחנן אויכעט. דו ווייסט פארוואס דא לאז איך אים נישט מאכן חליצה אין די דריי חדשים? נישט ווייל מ'האט יעצט מורא געהאט אז די חליצה בשעת מעוברת וועט נישט טויגן, א צווייטע סיבה אינגאנצן. ווייל היינו טעמא, דו ווייסט פארוואס די דריי חדשים זאג איך אים ווארט, אפילו חליצה זאלסטו נישט מאכן? הגם באמת ווען איך זאל יעצט מאכן חליצה, עט עס טויגן לפי רבי יוחנן. זאלסט אבער וויסן ניין איך וויל איך וויל נישט זאלסט טון אזא זאך. ווייל שמא יהא ולד בן קיימא. ווייל וואס איך האב מורא דא איז נישט ווי מ'האט פריער מורא געהאט אפשר דאס קינד וועט שטארבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן מוז איך עס איבערמאכן, ניין ווייל איך דארף עס נישט איבערמאכן. מיין פראבלעם איז א צווייטע זאך, שמא יהא ולד בן קיימא. פארקערט, איך האב מורא לאמיר זאגן נאך צוויי וואכן ביסטו געגאנגען האסט געמאכט חליצה. און למעשה שטעלט זיך אויס זי איז טראגעדיג, און זי וועט האבן א געזונט קינד. יעצט למעשה די פרוי, אין יעדעמס אויגן, אה זי איז א חליצה. ווען זי איז א חליצה מיינט זי איז אסור לכהונה. און אויב אזוי קומט יעצט אויס, ווען זי למעשה האט געהאט א קינד, קומט דאך אויס די גאנצע חליצה וואס מ'האט דעמאלטס געמאכט איז גארנישט, זי האט נישט קיין דין פון חליצה, זי איז מותרת לכהן. און אויב אזוי ונמצאת אתה מצריכה כרוז לכהונה, אויף איינמאל דארף מען גיין אויסרופן זאלסטו וויסן, די פרוי איז מותר לכהונה, די גאנצע אלטע חליצה וואס מ'האט געמאכט איז גארנישט געווען, און פאר דעם איך וויל נישט אדורכגיין די גאנצע procedure. און פאר דעם זאגט דער ענדערשער, גיי מיר ווארטן דריי חדשים, איך וויל נישט האבן קיין פראבלעמען דא, זאלסטו וויסן, ווארט דריי חדשים, שפעטער ווייסטו ווי דו שטייסט אויפן וועלט, עסטו מוזן האבן חליצה עסטו מאכן חליצה, עסט נישט מוזן עסטו נישט מאכן, און דא האט זיך געענדיגט די גאנצע שפיל. פארוואס? ווייל איך וויל מיר save ן די גאנצע זאך אויסרופן און מודיע זיין, איך וויל דאס נישט האבן. פרעגט גמרא ונצרכה, פיין עסטו יא מוזן אויסרופן, וועמען שטערט דאס? זאגט גמרא ניין, דילמא איכא דהוה בחליצה ולא הוה בהכרזה, ומפסילוה מן הכהונה. איך האב דא מורא אז מענטשן וואס זענען געווען דארטן בשעת די חליצה, עלן נישט הערן שפעטער די הכרזה, און אויף איינמאל וועט מען זאגן אה די פרוי איז אסור לכהונה. פריער האב אביסל אנדערש געלערנט דארטן אויף דף ל"ה ל"ו האבן געזאגט איך האב מורא אז מ'וועט זעהן מענטשן וועלן צוקוקן מ'וועט זעהן ווי למעשה זי האט חתונה צו א כהן און זיי האבן נישט געהערט די הכרזה אויף איינמאל זאגן וואס א חליצה זי האט חתונה צו א כהן און וועגן דעם דאס איז די סיבה פארוואס דא ווערט עס נישט דערמאנט נישט צו גיין זאגן אז דאס גייט קלענגען רבי יוחנן באמת רבי יוחנן קען זיין ער איז גערעכט זאלסטו וויסן ווען דו מאכסט חליצה מיט א מעוברת ס'איז okay און שפעטער האט זי פארלוירן דאס קינד קען איך נוצן די חליצה. נאר מיין חשש איז, אפשר קען זיין אז זי האט דא געמאכט חליצה מיט א פרוי, שפעטער למעשה האט זיך אויסגעשטעלט זי איז טראגעדיג, און זי גייט טאקע האבן א געזונט קינד, און אויף איינמאל יעדער האט געדענקט אז דאס איז א חליצה זי איז אסור לכהונה, און אויף איינמאל באמת די חליצה וואס מ'האט דעמאלטס געמאכט איז גארנישט געווען ווערט, און די אמת איז זי איז יא מותר לכהונה, און מענטשן וועלן דא צוקומען צו א טעות. און דאס איז די סיבה פארוואס די משנה זאגט מיר ווארט דריי חדשים, אבער נישט צו זאגן אז ס'גייט נישט מיט רבי יוחנן. און פון דעם לכאורה, די אפפרעג וואס דו האסט מיר דא געוואלט פרעגן, רבי יוחנן, די משנה קלאפט נישט ווי דיר, זאלסטו וויסן ס'קלאפט יא. די אנדערע פראבלעם איז פשוט א זייטיגע פראבלעם לגבי מפסילוה מן הכהונה. נאר די גמרא טענה'ט, תינח אלמנה, דאס איז אלעס זייער גוט ווען זי איז געווען א אלמנה, דאס הייסט, זי האט פארלוירן איר מאן, יעצט קומט שמעון און ער מאכט מיט זי צו פרי חליצה, האב איך דא א פראבלעם, אויב דאס קינד ווערט געבוירן, וועט מען מוזן אויסרופן, עס וועט ארויסקומען א מורא'דיגע טעות. יעצט אבער וויל איך פרעגן, לאמיר זאגן די פרוי איז שוין א גרושה, די משנה מאכט נישט קיין חילוק אין וועלכע פאל מען רעדט, לאמיר זאגן, די פרוי פאר זי האט חתונה געהאט מיט ראובן, זי האט זיך שוין גע'גט פון עפעס א אנדערע מענטש, דאס הייסט, דער ערשטער מענטש וואס זי האט געהאט איז געווען עפעס א פרעמדער מענטש, ער האט זי גע'גט. שפעטער האט זי חתונה געהאט מיט ראובן, איז אבער געשטארבן אן א קינדער, פאלט זי יעצט צו יבום צו חליצה צו שמעון. און וואס איז אין אזא סארט פאל? דא איז זי דאך anyways אסור לכהונה, ווייל זי איז שוין געווען אמאל א גרושה. און אויב אזוי לכאורה אין אזא סארט פאל, וואס דו האסט נישט קיין פראבלעם מיט הכרזה, דו האסט נישט קיין פראבלעם אז ס'וועט אויסקומען א טעות זי וועט חתונה האבן צו א כהן און מענטשן וועלן מיינען, אדער מענטשן וועלן זי אסר'ן פון גיין חתונה האבן צו א כהן, ווייל ממילא איז זי אסור צו א כהן, אויב אזוי לכאורה מאי איכא למימר, וואלט די משנה מיר געדארפט זאגן, אה אין אזא פאל, יא גיי מאכן חליצה גלייך, וואס איז די פראבלעם? מ'וועט מאכן א טעות לגבי כהנים? ניין זי איז anyways אסור פאר כהונה, ווייל זי איז שוין א אלטע גרושה, און ממילא לכאורה אין אזא פאל וואלט איך דיר געדארפט מתיר זיין זאלסטו וויסן, גלייך קען איך מאכן חליצה, אבער למעשה די משנה זאגט נישט דאס. אה פארוואס נישט? אלא מאי איז דאס דאך אפפרעגן פון רבי יוחנן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן דו ווייסט אפילו אזא סארט פאל האב איך אויך א פראבלעם, משום דמפסיד לה מזונות. די מינוט וואס זי גייט ארויס און זי גייט מאכן חליצה, פארלירט זי די מזונות וואס זי האט צו גוט פון איר מאן. דאס הייסט, ווען דער ראובן איז יעצט געשטארבן און זי פאלט צו יבום צו חליצה צו שמעון, די ערשטע דריי חדשים, ווי מיר זעהן ביים סוף פון די גמרא, באקומט זי נאך מזונות פון איר פון איר ערשטע מאן. און פאר דעם זאגט ער ווארט דריי חדשים פאר דו גייסט מאכן חליצה, ווייל אויב גייט זי מאכן חליצה גלייך צוויי וואכן נאכדעם, פארלירט זי די חלק אז זי קען נעמען מזונות פון איר פון איר ערשטע מאן, און דאס וויל איך נישט זי זאל פארלירן. איז פאר דעם זאגסט לאמיר נאכאמאל איבערפארלערנען די גאנצע משנה. די משנה זאגט מיר פאר חליצה זאלסטו ווארטן דריי חדשים. אה דו ווייסט פארוואס? כדי זי זאל נישט פארלירן די מזונות וואס זי קען נעמען פון איר מאן. שטעל פאר דו וועסט גלייך מאכן מיט זי חליצה, יעצט דרייט זי זיך אויפן גאס, זי דארף חתונה מיט נאך א מאן, אינצווישן צייט האט זי נישט קיין פרנסה, זי האט נישט ווי און וואס צו לעבן, פארדעם זאגט די משנה ווארט דריי חדשים. אבער ווייטער דאס אפפרעגן מיט רבי יוחנן, מיט רבי יוחנן האט עס גארנישט און פרעגט אים נישט אפ. זאגט די גמרא כן כן, אבער תינח נשואה, דאס איז אלעס נאר גוט ווען זי האט טאקע חתונה געהאט, אבער ארוסה, גרושה, מאי איכא למימר? וואס איז ווען דער פרוי האט אלע חסרונות אין זיך? זי איז שוין א גרושה פון אמאל, ממילא צו א כהן האט זי גארנישט איינגעלייגט. נעמען פרנסה פון איר ערשטע מאן, דאס הייסט פון דעם מאן וואס איז געשטארבן מיט אנע קינדער קען זי אויכעט נישט, פארוואס ווייל ס'איז נאר געווען ארוסה. און א ארוסה, אירוסין, דאס געט זי נאכנישט דעם זכות. דאס אלעס א חלק פון די כתובה וואס זי באקומט עס נאך זיין טויט. דא איז נאכנישט געווען קיין כתובה, אויב אזוי זאלסטו וויסן באקומט זי דאס אויכעט נישט. אויב אזוי לכאורה אין אזא פאל, כ'האב נישט מורא זי האט חתונה צו א כהן מ'וועט זי פאלש אנקוקן, האב איך נישט מורא. איך האב נישט מורא די פראבלעם אז זי וועט פארלירן איר פרנסה, ווייל ס'נישט דא קיין פרנסה, ס'נאר געווען אירוסין, אויב אזוי מאי איכא למימר, אין אזא פאל וואלט די משנה מיר געדארפט זאגן, אה וועסט מאכן חליצה גלייך, דו האסט גארנישט צו דערלייגן, מאך עס גלייך. למעשה די משנה זאגט מיר דאס נישט, די משנה קומט נישט מחלק זיין ווען וואס ווי ווען, נאר די משנה זאגט מ'דארף אייביג ווארטן דריי חדשים. אה פארוואס דארף איך ווארטן דריי חדשים? אה דאס אפשר אפפרעגן אויף רבי יוחנן? אויף דעם זאגט די גמרא פיין, ווייסטו וואס לאמיר ברענגען א נייע פשט אינגאנצן, און פאר דעם זאגט די גמרא אלא משום דרבי יוסי, לאמיר צוריק גיין און לאמיר אנהייבן פון פריש. דער ראובן איז געשטארבן, די פרוי איז אויך כשר, אלעס פיין געווען ביז יעצט, עס איז נישטא קיין history גארנישט דא. ראובן איז געשטארבן, זי פאלט יעצט צו יבום צו חליצה צו שמעון. שמעון וויל גיין מאכן חליצה. זאג איך פאר שמעון, ווארט דריי חדשים. דו ווייסט פארוואס? אלא משום דרבי יוסי. דתניא, מעשה באדם אחד שבא לפני רבי יוסי. געווען מיט א מעשה מיט א מענטש וואס איז געקומען פאר רבי יוסי, אמר ליה האט רבי יוסי, האט דער יענער געזאגט פאר רבי יוסי, מהו לחלוץ בתוך ג', וואס איז די הלכה, קען מען גיין מאכן חליצה אין די דריי חדשים, אדער מוז איך ערשט ווארטן דריי חדשים און שפעטער קען איך מאכן חליצה? אמר ליה האט רבי יוסי געזאגט, ניין, לא תחלוץ. האט יענער געפרעגט ותחלוץ ומה בכך, big deal, וועל איך יא מאכן חליצה? איך פארשטיי יבום קען איך דערהערן, אבער חליצה וואס טו איך שוין? האט רבי יוסי געזאגט, קרא עליו מקרא זה, האט ער געזאגט צו אים דעם פסוק, אם לא יחפוץ, דאס הייסט די גאנצע חליצה איז דאך אם לא יחפוץ ער וויל נישט גיין מאכן יבום, דעמאלטס קענסטו גיין פאר חליצה. קען איך דאך מדייק זיין, הא אם חפץ יבם, דאס הייסט, ער איז אין א מצב וואס ווען ער וואלט געוואלט וואלט ער געקענט מאכן יבום, און פאר דעם ער וויל למעשה נישט מאכן יבום, דעמאלטס קענסטו גיין מאכן פאר חליצה. און פאר דעם האט רבי יוסי געזאגט, כל העולה ליבום עולה לחליצה, אבער דער וואס קען נישט מאכן קיין יבום דער קען נישט מאכן קיין חליצה. און פאר דעם, לאמיר דאס אויסשמועסן וואס האט מיט אונז. איז ער מחדש אינטערעסאנטע דין, און ער זאגט אזוי, היות די גאנצע חליצה קומט נאר replace ן די יבום, וויל איך דו זאלסט זיין אין א מצב וואס דו וואלטסט ווען געקענט יעצט מאכן יבום, און גראדע דו ווילסט נישט מאכן יבום, פיין עסטו קענען מאכן חליצה. און פון דעם לאמיר מאכן דעם חשבון. אין די ערשטע דריי חדשים, ביסטו אין א מצב אין די ערשטע דריי חדשים וואס דו קענסט מאכן יבום? ניין אוודאי נישט, ווייל קען דאך זיין זי איז טראגעדיג, און אז זי איז טראגעדיג קומט דאך אויס, אוי אפשר עסטו צוקומען צו א מורא'דיגע איסור דאורייתא, אשת אח, און פון דעם לגבי יבום מוזטו זיכער ווארטן דריי חדשים, ווי מ'האט שוין משיג געווען אנהייב שיעור. קומט דאך אויס, יבום איז נישט קיין option פאר דיך, וואס איז די איינציגסטע option? חליצה. אויף דעם זאג איך דיר ניין. חליצה, ווען ס'איז דא א פאל וואס אין א באלד עסטו קענען מאכן סיי יבום אדער חליצה, און יעצט קענסטו אבער נאר מאכן חליצה, זאג איך דיר ווארט מיט דיין חליצה, ווארט מיט דיין חליצה ביז דו שטייסט אין א מצב וואס דו קענסט מאכן סיי יבום און סיי חליצה, און דעמאלטס וועסט מאכן חליצה עסטו מאכן חליצה. אבער היות יעצט די ערשטע דריי חדשים האסט נישט קיין choice צו מאכן יבום, וויל איך דיר אויך נישט געבן די choice פון מאכן חליצה. און פאר דעם ווארט, לאז אריבערגיין די דריי חדשים, אויף איינמאל דעמאלס וועסטו יא קענען זיכער מאכן יבום, ווילסט נישט גיין פאר יבום, פיין יעצט וועסטו גיין פאר חליצה. און פאר דעם האב איך דיר יעצט פארענטפערט, דאס איז די סיבה פון די משנה. און פאר דעם, ווען רבי יוחנן זאגט מיר אז איינער האט געמאכט צו פרי חליצה ארבעט עס, ס'איז אמת ס'ארבעט. דאס איז געווען שיטת רבי יוחנן. ווי מען זעט עטליכע פלעצער וואס מען קען נישט מאכן קיין יבום קען איך מאכן חליצה. דאס הייסט נישט טאקע געבינדן צוזאמען. נאר אין א פאל וואס איך קען דיר געבן די option, וויל איך דיר געבן די option. און דאס האט די משנה געהאלטן, אז ווען איך קען דיר געבן די option ווארט אביסל לענגער, און דעמאלס וועסטו קענען מאכן ביידעס, זאלסטו ענדערש ווארטן, און דעמאלס וועסטו מאכן וואס דו וועסט נאר מאכן. וועסטו מאכן יבום, וועסטו מאכן יבום, וועסטו מאכן חליצה, וועסטו מאכן חליצה. און פאר דעם זאגט מיר די משנה ווארט דריי חדשים. און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער, אפפרעגן פון דא רבי יוחנן, דער זאגט דיר זאלסטו וויסן קענסט נישט אפפרעגן. די ברייתא דארטן איז געהאט, יא, אמת יענע ברייתא איז טאקע געווען לפי ריש לקיש. אבער דא גיין אפפרעגן, זאלסטו וויסן דאס גייט נישט אפפרעגן רבי יוחנן, און פאר דעם די משנה קלאפט ווי רבי יוחנן אויך. נאר וואס, כ'האב דיר אויסגעלערנט א נייע זאך, אז ס'איז דא אמאל א צייט וואס דו קענסט מאכן יבום מיט חליצה, דערווייל קענסטו נאר מאכן די חליצה, ווארט ביז דו האסט א chance צו מאכן ביידעס, און שפעטער choose וואס דו ווילסט נאר טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא, אה, די נייע געדאנק וואס דו ברענגסט מיר יעצט, וואס רב חנינא פרעגט רב חנינא, לאמיר דיר ברענגען אזא אינטערעסאנטע פאל, הספיקות חולצות ולא מתייבמות, די הלכה איז ווען איך האב א ספק, דעמאלס גייען מיר מאכן חליצה מען גייט נישט מאכן יבום. מאי ספיקות? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס זאגט מיר דא די ברייתא, די ספיקות איז חולצות ולא מתייבמות. זאגט אז אילימא ספק קידושין, אויב דו מיינסט מ'רעדט דא אין א פאל וואס ספק קידושין, ער האט געווארפן א קידושין צו די פרוי, ער איז נישט זיכער, און עס איז אנגעקומען זיין ד' אמות, אנגעקומען איר ד' אמות, און יעצט אויף איינמאל איז דער ברודער געשטארבן, פאלט זי יעצט צו שמעון. און שמעון זאגט איין מינוט, איך בין גארנישט זיכער צו דו ביסט מיין ברודער'ס פרוי צו נישט. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא דארט זאלסטו וויסן, יבום נישט מאכן אבער חליצה יא מאכן. פרעגט די גמרא אמאי לא? אמאי לא מתייבמות? פארוואס זאל ער נישט קענען מאכן יבום? תתייבם ואין בכך כלום, ממה נפשך קען איך מאכן דעמאלס יבום? ממה נפשך, אז דו ביסט טאקע געווען די ברודער'ס פרוי, מאך איך יבום מיט דיך. אז דו ביסט נישט געווען, ביסט געווען סתם געווען עפעס א פרעמדע פרוי, פיין, האב איך יעצט חתונה מיט א פרעמדע פרוי. עס קען דאך נישט זיין אזא סארט פאל וואס מען ווארפט קידושין, אז אויף דעם זאגט מען די ברייתא זאלסטו וויסן, יבום נישט, אבער חליצה יא. אלא לאו, נאר וואס, אוודאי די ברייתא רעדט אין אזא סארט פאל. ספק שקידש אחת משתי אחיות. ווען איך האב דא א ספק, וועלכע פון צוויי שוועסטערס האב איך מקדש געווען? איך געדענק נישט, האב איך מקדש געווען רחל, אדער האב איך מקדש געווען לאה? ואינו יודע איזה מהן קידש, ער ווייסט נישט, וועלכע האב איך מקדש געווען? יעצט איז דער מענטש געשטארבן, דער ראובן האט געהאט דא א ספק, האב איך מקדש געווען רחל צו לאה? יעצט שטארבט ער, פאלן דא אויף איינמאל צוויי שוועסטערס צום שמעון. אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, וקתני חולצות, זאגט מיר די ברייתא, גיי מאכן חליצה. און די סיבה איז זייער פשוט פארוואס מוז איך מאכן חליצה, ווייל ממה נפשך, אויב נעם איך די ריכטיגע, I'm lucky, האב איך טאקע געמאכט יבום מיט די ריכטיגע, אבער אויב נעם איך די פאלשע, האב איך דאך א פראבלעם פון אחות זקוקתו. און פאר דעם, דער שמעון זאל יעצט נעמען רחל אדער לאה, ניין, אז דו נעמסט די ריכטיגע דעמאלטס ביסטו גוט, אבער אויב נעמסטו די פאלשע, האסטו גענומען אחות זקוקתו. פאר דעם זאג איך אים, רבי איד, טו גארנישט דא, גיי נישט מאכן יבום, נאר גיי מאכן חליצה. יעצט וואס האטס מיט אונז? לכאורה, דא וואלט איך אים געדארפט זאגן, רבי איד גיי אויך נישט מאכן קיין חליצה, גיי זוכן די עדים, און זיי זאלן מברר זיין וואס איז געווען דעמאלטס בשעת מ'האט מקדש געווען, וועלכע האט מען מקדש געווען, און שפעטער זאלסטו מאכן חליצה. ווייל די מינוט וואס איך ווייס וועלכע מ'האט מקדש געווען, קען איך דאך מאכן יבום מיט די ריכטיגע פרוי, און אויף איינמאל קען איך מאכן סיי יבום און סיי חליצה, און פארדעם זאל איך ווארטן ביז מ'ברענגט די עדים, און שפעטער זאלסטו מאכן חליצה. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, נאכדעם וואס דו קומסט מיר יעצט מחדש זיין אז ס'איז דא אזא מושג, גיי נישט מאכן חליצה, ביז צו א צייט וואס מ'קען מאכן יבום מיט חליצה, אין יענע פאל וואלט איך געדארפט זאגן פאר די ברודער יעצט, גיי נישט מאכן חליצה, ברענג די עדים, לאמיר אויפזוכן די עדים, זאלן זיי קומען זאגן עדות וועלכע פון די צוויי שוועסטערס האט די ברודער מקדש געווען, און יעצט וועסטו גיין ווייטער גיין און מאכן יבום צו חליצה. אבער ווארט! אזוי ווי איך הייס מיר יעצט ווארטן, אין יענע פאל וואלט איך מיר אפשר אויך געדארפט הייסן גיי ווארטן. די פאקט וואס דארטן זעסטו מען ווארט נישט, איז דאך א ראיה ס'נישט דא אזא מושג אה גיי ווארטן. און אויב אזוי, די גאנצע דריי חדשים וואס דו האסט מיר געזאגט מען זאל ווארטן, מאך נישט חליצה גלייך איז נאר ווייל נאכדעם, נאך דריי חדשים קען איך מאכן יבום אדער חליצה. לכאו' איז נישט דא אזא מושג בכלל, די גאנצע געדאנק, נישט דא אזא זאך. ווייל אויב נישט וואלט איך דארטן אויך געדארפט ווארטן ביז איך ברענג די עדים וואס זאגן וועלכע מען האט מקדש געווען. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הכי השתא וואס עפעס א צוגלייך? התם, דארטן, ווען איך האב א ספק וועלכע איך האב מקדש געווען, אם יבוא אליהו ויאמר דהא קידש בת חליצה ויבם היא. דארטן האב איך דאך מיין גאנצע ספק נאר, וועלכע פרוי האט ראובן מקדש געווען, רחל צו לאה? וואס הייסט, כ'האב א חסרון ידיעה, און ווען אליהו הנביא קומט מיר זאגן זאלסטו וויסן, זי איז די ריכטיגע, וואלט איך געגאנגען און כ'וואלט אוודאי געקענט מאכן די יבום אדער חליצה. נאר גראדע איך האב נישט אליהו הנביא, איך האלט ווייטער מיט דעם ספק, אויב אזוי יעצט שטיי איך אין א מצב וואס איך ווייל כ'האב א חסרון ידיעה קען איך נישט מאכן יבום, זאג איך דיר פיין גיי מאכן חליצה. אבער די אמת איז, זי איז אין א, זי איז. אין א מצב וואס מ'קען מאכן מיט זי יבום, ווען איך האב נאר די piece of knowledge available פאר מיך. נאר גראדע ס'פעלט מיר א piece of knowledge. אבער באמת די פרוי איז א פרוי וואס מ'קען מאכן סיי יבום מיט זי, אדער סיי חליצה. און פאר דעם זאג איך okay, יבום זאלסט נישט מאכן ווייל ס'פעלט א piece of knowledge, אויב אזוי זאלסטו וויסן גיי מאכן חליצה. אבער באמת ביידעס איז available דא. מה שאין כן הכא, מה שאין כן דא אינעם פאל וואס איך האב דא א ספק, דאס הייסט נאך צוויי חדשים קומען איך וויל יעצט גיין מאכן חליצה מיט א פרוי, אם יבא אליהו, טאמער אליהו הנביא קומען זאגן, ויאמר, דהא לא עיברה, זאלסטו וויסן די פרוי איז נישט טראגעדיג, מי משגחת ביה, גיי איך אים צוהערן, ויבמן לה. דאס הייסט אזוי, אין די ערשטע דריי חדשים, יעצט אפילו נאר ווי זאל מען קומען זאגן קלאר, די פרוי איז נישט טראגעדיג, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו קענסט אפילו מאכן יבום מיט זי אויכעט, על איך דען צולאזן גיין מאכן יבום מיט זי? אוודאי נישט. ווי ווייס איך טאקע אז נישט? ווייל הא קטנה דלאו בת עיבורי היא. ווייל א קטנה וואס איך ווייס דאך זיכער זי איז נישט קיין מעוברת, ואפילו הכי צריכה להמתין ג' חדשים און אפילו הכי מוז איך גיין ווארטן דריי חדשים. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, אין די ערשטע דריי חדשים, זי איז נישט קיין קאנדידאט צו מאכן מיט זי יבום. וואס דו קענסט מאכן מיט זי איז נאר חליצה. אה, דו קענסט נאר מאכן חליצה, ווארט דריי חדשים, ווייל שפעטער וועסטו קענען מאכן סיי יבום סיי חליצה, מאך עס דעמאלס צוזאמען. און פאר דעם זאג איך דיר, ביי די ספק וועלכע פרוי כ'האב מקדש געווען, איז דאס נאר א חסרון ידיעה וואס פעלט מיר. זי איז באמת א קאנדידאט צו מאכן יבום, נאר גראדע איך ווייס נישט מיט וועלכע, אבער זי איז דא פאר מיך און איך קען מאכן מיט זי יבום. מה שאין כן די פרוי וואס ווארט יעצט די ערשטע דריי חדשים, אין די ערשטע דריי חדשים אפילו איך זאל קלאר וויסן זי איז נישט טראגעדיג, מאך איך נישט קיין יבום מיט זי, דאס הייסט יעצט איז זי נישט קיין קאנדידאט פאר יבום, נאר חליצה. אה, האסט א פרוי וואס איז נישט קיין קאנדידאט יעצט פאר מאכן יבום, ווארט, באלד גייט קומען א צייט וואס מ'קען יא מאכן מיט זי יבום, ווארט ביז דעמאלס, און דעמאלס זאלסטו מאכן וואס דו ווילסט נאר טון. און פאר דעם קום איך דיר ווייטער זאגן זאלסטו וויסן, אונזערע משנה קלאפט זייער גוט מיט רבי יוחנן. און די סיבה פארוואס די משנה זאגט מיר ווארט דריי חדשים, איז פשוט, ווייל אין די ערשטע דריי חדשים איז זי נאר א קאנדידאט פאר חליצה און נישט פאר יבום, באלד גייט זי ווערן א קאנדידאט פאר יבום און חליצה. זאג איך דיר ווארט ענדערשער, היות די גאנצע חליצה איז דאך נאר א replacement פאר יבום, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ווארט נאך דריי חדשים וואס דעמאלס קען זי אויכעט האבן יבום, און דעמאלס מאך וואס דו ווילסט, ווילסט מאכן יבום מאך יבום, נישט מאכן מאכן חליצה. אבער עס איז מיר ענדערשער זאלסט עס מאכן דעמאלס. פרעגט אפ רבי יוחנן? ניין אוודאי ס'פרעגט נישט אפ רבי יוחנן. גייט די גמרא ווייטער זאגט די גמרא תנו רבנן יבמה שלשה חדשים הראשונים ניזונת משל בעל, וואס אונז האבן פריער דערמאנט אז די ערשטע דריי חדשים וואס זי האט פארלוירן איר מאן די יבמה קען זי יעצט עסן די פרנסה קומט פון איר ערשטע מאן, מכאן ואילך ניזונת לא משל בעל ולא משל יבם, פון יעצט אבער ווייטער, ס'איז אדורכגעגאנגען די ערשטע דריי חדשים, זאלסטו וויסן יעצט, עד כאן. וואס הייסט אזוי? נארמאל א פרוי ווען זי פארלירט איר מאן, האט זי די זכות צו גיין עסן פון די נכסים פון איר מאן. די סיבה איז, ווייל די מאן שרייבט זי אויך דאס אין די כתובה, און ער זאגט זי ווילאנג דו ביסט דא אליינס אויפן וועלט, כאילו דו ביסט יעצט א אלמנה, דו דארפסט האבן פרנסה פון ערגעץ, און אלעס איז נאר דורך דעם וואס איך לעב שוין נישט אז איך בין דער שולדיגער, אבער זאלסטו וויסן, איך וועל דיך אויסהאלטן. און פאר דעם אפילו ס'גייט אדורך דריי חדשים, נאך צען חדשים, און מ'טראגט זי אן שידוכים, זי זאגט ניין איך וויל נישט, זאגט זי פשט איז איך האב געהאט אזא חשוב'ע מאן, ווילסט מיך יעצט צוזאמשטעלן מיט יענעם? ס'איז נישט די כבוד פונעם מת. און פאר דעם זאלסטו וויסן זי איז נאך אלץ געבינדן צו דעם מת, און די גאנצע סיבה וואס זי שטייט דא אליינס איז יא ווייל איר מאן איז ליידער געשטארבן, עס איז זיינס א שולד. מה שאין כן די יבמה, די מינוט וואס די מאן שטארבט, די ערשטע דריי חדשים, איז עס טאקע זיין שולד. אבער נאך דריי חדשים וואס זי קען יעצט גיין מאכן יבום אדער חליצה, און זי איז שוין געבינדן, ס'איז דא א מענטש וואס איז גרייט זי צו נעמען, די יבם איז דא, ער דארף זי נעמען, זי איז געבינדן צו אים, די פאקט וואס זי גייט נישט ווייטער יעצט איז איר שולד, ס'האט גארנישט מער מיטן מאן צו טון, די מינוט וואס ס'איז איר שולד, פארלירט זי דעם זכות צו נעמען די פרנסה פון אים. און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, זאגט מיר די ברייתא דארטן, אז יבמה שלשה חדשים הראשונים ניזונת משל בעל, די ערשטע דריי חדשים איז זי ניזונת פון איר מאן ווייל ס'איז אלעס זיין שולד, מכאן ואילך אינה ניזונת אלא משל בעל, אינה ניזונת לא משל בעל, יעצט אין דעם מצב, וויבאלד פונעם מאנ'ס זייט, קוק דו האסט א יבם, ער גייט דיך נעמען, סאו ס'איז מער נישט מיין שולד, דו ביסט שוין צוגעבינדן צום יבם, אויב זאלסטו וויסן, ער דארף זיי נישט אויסהאלטן, דאס הייסט פון זיינע נכסים קען איך עס נישט נעמען, אזוי אויך אבער נישט, לא ולא משל יבם, די מינוט, מ'האט נאך נישט חתונה געהאט צו זי, סאו דער ברודער שמעון זאגט okay איך בין גרייט, ווען מ'וועט עס מאכן וועל איך דיך אויסהאלטן, אבער די מצב, יעצט דארף איך דיר נאכנישט אויסהאלטן. אבער זאגט די גמרא עמד בדין וברח, וואס איז אבער, זי זעהט די גאנצע מעשה שלעפט זיך דא, it's not happening די יבום די חליצה, עס געשעהט נישט, און זי שטייט דא זי איז געבינדן צו יענעם, חתונה צו א פריינד צו א צווייטן קען זי נישט, און זי רופט אונז צו דין תורה, האלא דו לאזט מיר דא שטעקן, זיי מיך מסדר, געב מיר יבום געב מיר חליצה אבער זיי מיך מסדר אויף עפעס א וועג. יעצט למעשה ברח און ער איז אנטלאפן, איז ניזונת משל יבם, געב איך אים א קנס זאלסטו וויסן דו אנטלויפסט, דו ווילסט גארנישט טון, פיין טו גארנישט, אבער יעצט וועסטו מוזן אויסהאלטן די פרוי. נפנה לפני יבם קטן, וואס איז אויב די יבם איז א קטן? יעצט זאגט די גמרא אזוי, מיבם לית לה, וואס ער איז א קטן סאו פון זי, זי קען נישט גיין צום קטן ער דו האלט מיך אויס, ער איז נאך א קטן. יעצט מבעל מאי, די שאלה איז יעצט, זאג איך פאר די מאן, ער לעבט שוין נישט, אבער זאג איך כאילו פאר זיינע נכסים, די פאקט וואס זי שטייט דא אין א מצב וואס צום יבם קען זי נישט גיין ווייל ער איז נאך א קטן, חתונה מיט א צווייטן קען זי נישט, פשט איז זי שטייט דא אין א לימבא מצב, אלעס צוליב די מת נאר ביז ער איז שולדיג, און פאר דעם זאלסטו וויסן, גייט זי יעצט טאקע נעמען פון זיינע נכסים, אדער זאג איך דיר ניין. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן פליגי בה רב אחא ורבינא, חד אמר אית לה, אית לה, זי האט טאקע דעם רעכט צו זאגן, די גאנצע זאך וואס איך שטיי דא אזוי אויפן מארקעט איז צוליב די שולד פונעם מת, און פון דעם קען איך נאך אלץ נעמען פרנסה פון זיינע נכסים, וחד אמר לית לה, לית לה, און אנדערע זאגט ניין זי האט עס נישט, והלכתא, די הלכה איז לית לה זי האט נישט קיין זכות צו נעמען, פארוואס משמיה קנסוה. דארפסט עס אנקוקן כאילו פון אויבן פריווט מען דיך, מען האט דיך געגעבן א קנס כאילו זאלסטו וויסן, די אייבערשטער האט דווקא געמאכט זאלסט פאלן צו יבום, זאלסט פאלן צו יבום פאר א קטן, וואס ער קען דיך נישט אויסהאלטן, גיין צו נכסים פון דיין מאן קענסטו אויך נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'איז א נסיון פון אויבן, ס'איז א קנס פון אויבן, פון דעם זאלסטו וויסן, דו שטייסט אין יעצטיגע מצב, וועסט דיך מוזן אליינס מפרנס זיין, אבער גיין צו די נכסים פון דיין ערשטן מאן קענסטו נישט, און צום קטן, דאס קענסטו אויך נישט טון. זאגט די גמרא תנו רבנן, יבמה שחלצה לאחרים בתוך שלושה, וואס איז א יבמה וואס למעשה מ'האט געמאכט מיט זי חליצה אין די ערשטע דריי חדשים, איז צריכה להמתין שלושה חדשים, איז מיר ווייסן דאך באמת וואלט מען דא געדארפט ווארטן דריי חדשים, אבער לאחר ג' נאכדעם וואס ס'איז אדורכגעגאנגען די ג' איז אין צריכה להמתין ג' חדשים, דארף זי נישט נאכמאל ווארטן דריי חדשים. ווי די גמרא איז מסביר, הוה, דאס מיינט צו זאגן אזוי, הג' חדשים שאמרו איז משעת מיתת הבעל, ולא משעת חליצת היבם. ווען אונז האבן א גאנצע צייט געזאגט, מען דארף ווארטן דריי חדשים, פאר זי קען חתונה האבן דארף איך ווארטן דריי חדשים. וואס מיינט עס? פון ווען זי האט באקומען חליצה, אדער פון ווען דער מאן איז געשטארבן? און דא זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, פון דעם וואס דו זאגסט מיר דא, נאכדעם וואס מען האט געמאכט לאחר ג' דארף זי נישט ווארטן נאכאמאל ג', דאס הייסט, הגם לאמיר זאגן מ'האט געמאכט צו פרי חליצה, ס'מאכט נישט אויס, די ציילן צייל איך אייביג פון ווען יענער איז געשטארבן. דער ערשטער מאן איז געשטארבן ראש חודש ניסן, דריי חדשים וועסטו ווארטן, נישט קיין חילוק ווען דו האסט באקומען דיין חליצה, שפעטער ס'איז אדורכגעגאנגען די דריי חדשים, גלייך קענסטו חתונה האבן מיט א פרעמדע מענטש. אויף דעם פרעגט די גמרא, לכאורה מאי שנא מגט? ס'איז דא נאך אזא מושג ווי א מאן פארשיקט זיין פרוי, און דארטן צייל איך נישט פון דעם זעלבן date ווי איך צייל דא. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, ווייל איך זע דארטן אזוי. דער רב אמר רב האט געזאגט משעת נתינה, בשעת ווען דער מאן געבט א גט, פון דעמאלטס הייב איך אן צו ציילן דריי חדשים, אה, גייט אריבער דריי חדשים פון ווען דו האסט באקומען די גט אין דיין האנט, דעמאלטס זאלסטו וויסן, יעצט קענסטו חתונה האבן לשוק. הגם באמת משעת כתיבת הגט מעג זי שוין נישט האבן קיין יחוד מיט דעם מאן, און אויב יא איז די גאנצע גט פסול, און מילא ווייס איך קלאר זאלסטו וויסן די פרוי מיט דעם מאן זענען שוין נישט געווען צוזאמען זייט די כתיבת הגט, זאגט רב זאלסטו וויסן, ניין, די דריי חדשים הייב איך אן צו ציילן נאר פון ווען זי האט באקומען דעם גט. שמואל אמר, שמואל קריגט זיך און ער זאגט ניין משעת כתיבתה, נאר פון ווען מ'האט געשריבן דעם גט, הש פון פריער, פון דעמאלס הייב איך אן צו ציילן דריי חדשים. נאר די גמרא פרעגט לפי רב, לפי רב וואס זאגט מען זאלסטו וויסן משעת נתינת הגט. לכאורה אויב אזוי וואלט איך אפשר געדארפט זאגן ביי די חליצה אויכעט, משעת ווען זי באקומט די חליצה, דאס איז כאילו די equivalent ווען זי האט באקומען דעם גט, דעמאלס הייב אן צו ציילן דריי חדשים. און פאר דעם וויל איך פארשטיין לפי רב, פארוואס ווען עס קומט צו א גט, אה איך צייל נאר פון ווען זי האט באקומען דעם גט, און בשעת חליצה צייל איך אה שוין גלייך ווען דער מאן איז געשטארבן, אפילו די חליצה איז נאר געשען אסאך שפעטער. אמר רבא זאגט רבא, זייער פשוט, קל וחומר איסור כרת התרת איסור לאו לכל שכן. יעדער איינער איז דאך מסכים אז יבום, ווען קען איך מאכן יבום? נאך דריי חדשים וואס די מת איז געשטארבן, איך ווייס קלאר זי איז נישט טראגעדיג, פיין יעצט קען זי גיין חתונה האבן, גיין מאכן יבום, ס'דא א חיוב צו גיין מאכן יבום. אפשר למעשה דערווייל ווייס איך נישט און באלד וועט זיך אויסשטעלן למעשה איז זי יא טראגעדיג, ניין איך האב נישט מורא פון דאס. איי ווען דאס זאל געשען בין איך עובר אויף חייבי כריתות? דאס הייסט, איך וואוין דא מיט אשת אח? זאג איך פיין, אבער איך האב דאך געווארט נאך דריי חדשים, איך האב געמאכט מיינע השתדלות, איך ווייס זי איז נישט טראגעדיג, דארף איך נישט חושד זיין אפשר האב איך עס פארפאסט, ניין, דו קענסט גיין חתונה האבן. דאס הייסט, ווען עס קומט צו חייבי כריתות, ביסטו pretty sure דריי חדשים איז אדורכגעגאנגען, זי קען גיין מאכן יבום. וואס ווילסטו מיר זאגן, ביי חליצה ווארט נאכאמאל דריי חדשים? האט דאך נישט קיין sense. וואס די גאנצע איז דאך נאר יבמה לשוק, ס'איז דאך נאר א לאו. פאר לאו וועסטו גיין מער מחמיר זיין ווי חייבי כריתות? קיינער וועט נישט צוהערן, יעדער וועט דיך אנקוקן ווי א משוגענער דו גייסט זאגן אזא זאך. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, היות ביי יבום זאג איך דיר קלאר נאך דריי חדשים פונעם מת ווען איינער איז געשטארבן קענסטו ווייטער גיין, איז דא אויך די זעלבע זאך, די מינוט דו האסט באקומען דיין חליצה, ס'איז אדורכגעגאנגען דריי חדשים פון ווען די מת איז געשטארבן, זאלסטו וויסן, גייט נישט אן ווייטער, יא דו קענסט חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן. לגבי גט, יא דארטן טאקע אנדערש, דארט זאלסטו וויסן, בשעת כתיבה, ניין זאגט רב דאס איז נישט גענוג, ווען דו האסט באקומען די גט, יעצט הייבסטו אן צו ציילן דריי חדשים, אבער דא מטעם קל וחומר קען איך נישט מחלק זיין צווישן יבום מיט חליצה, און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איינמאל ס'איז אדורכגעגאנגען דריי חדשים פון יענער געשטארבן, קען זי גיין חתונה האבן אדער גיין מאכן יבום.